Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali. Koma poyamba nayi mitu yake. President Chakwera wasankha ndi kusintha maudindo a nduna za boma. Boma lakhazikitsa ntchito yogawa fetereza ongongole kudzera ku bungwe lobwereketsa ndalama la National Economic Empowerment Fund Limited NEF. Midzi ina ya mfumu yaikulu Tsabango ku Lilongwe ikukumana ndi mavuto akusowa kwa madzi aukhondo. Munkhani yathu yoyamba, President wa dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera wasankha ndi kusintha maudindo a nduna za boma lake motere. Dr. Lazarus Makathi Chakwera, President wa dziko lino komanso Commander-in-Chief wa Malawi Defense Force. Dr. Michael Pizzwick Usi wachiwiri kwa President wa dziko la Malawi komanso nduna yoona zakagwiridwe ka ntchito mboma. A Simplex Chicholabanda MP nduna yoona zachuma ndi mapulani azachuma. A Sosten Gwengwe MP nduna yoona za malonda ndi mafakitale. A Samuel Kawali MP nduna yoona za ulimi. A Ezekiel Peter Chingoma MP nduna yoona za chitetezo cha mdziko. Mai Nancy Tembo MP nduna yoona nkhani zakunja kwa dziko lino. Mai Khumbize Kandodo Chiponda nduna ya za umoyo. A Richard Chimondo Banda MP nduna yoona za maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe. Dr. Jesse Kabwira nduna yoona za maphunziro apamwamba. Ataita Simvalo nduna ya zachilungamo. Mai Jean Muonauza Sendeza nduna yoona zokuti pasakhale kusiyana pakati pa ntchito pakati pa amuna ndi akazi komanso chisamaliro cha anthu. Mai Monica Chang'anamuno MP nduna yoona zachitetezo. Mai Vera Kamtukule nduna ya zokopa alendo. Mai Abida Sidiki Mia MP nduna yoona za madzi ndi ukhondo. Dr. Owen Jomanika MP nduna yoona zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo. A Ibrahim Matola nduna ya zamagetsi. A Moses Konkuyu Kalonga Shawa nduna ya zofalitsa nkhani ndi luso la makono. A Jacob Hara MP nduna ya zamtengatenga ndi ntchito zomangamanga. Mai Madalitso Kambawa Wirima MP nduna yoona za maphunziro aku pulaimali ndi sekondale. A Deuce Gumba MP nduna yoona za malo. Dr. Kenneth Zikhaleng'oma MP nduna ya za migodi. A Uchizi Nkandawire MP nduna yoona za chinyamata ndi masewero. Engineer Vitombiko Ogenius Zasamula Mumba nduna yoona za ntchito. Mai Joyce Chitsulo MP wachiwiri kwa nduna yoona za maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe. A Noah Chimpeni MP wachiwiri kwa nduna ya za umoyo. A Peter Dimba MP wachiwiri kwa nduna ya zamtengatenga ndi ntchito ya zomangamanga. A Benedicto Kaluwa Arwo Chambo MP wachiwiri kwa nduna yoona za ulimi. Mai Patricia Nangozo Kainga MP wachiwiri kwa nduna yoona za nkhani zakunja. Mai Halima Daudi MP wachiwiri kwa nduna yoona zakuti pasakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amuna ndi akazi komanso zosamalira anthu. Mai Liana Chapota Munthali MP wachiwiri kwa nduna yoona za madzi ndi ukhondo. Maudindowa ayamba kale kugwira ntchito. Pakadali pano akatswiri pa nkhani za ndale ayamikira President Chakwera chifukwa chosankha nduna zake mosakondera. Modzi mwa akatswiriwa Chimwemwe Tsitsi yemwenso ndi mphunzitsi wa ku sukulu ya ukachenjede ya Malawi University of Business and Applied Sciences MUBAS wanena izi potsatira zimene Dr. Chakwera wachita posankha nduna zinayi zochokera ku zipani zotsutsa. President Chakwera wati nduna ntchito za boma ziyenda bwino. Mu uthenga wake wa chaka chatsopano ku mtundu wa Malawi, President Chakwera anayamikiranso a Malawi chifukwa chosataya chikhulupiriro ngakhale kuti dziko lino linakumana ndi mavuto ena monga ngozi za madzi osefukira komanso ng'amba. Dr. Chakwera anatinso chaka cha 2024 ndiyosayiwalika chifukwa cha imfa ya wachiwiri wake wakale mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu.
kuyamba kwa chaka chatsopano kumabweretsa chiyembekezo cha zinthu zatsopano komanso mwayi watsopano. Ichi nchifukwa chakuti tonse tikamaona chaka chimene changothachi tiona zinthu ziwiri zimene zakhudza moyo wathu, zimene zitithandizirenso tikamaona chaka chobwerachi. Choyamba nchakuti tikuona kuti chaka changothachi pakhala zinthu zimene Mulungu watithandiza kuti zikhale zotikomera, zotiyendera. Ndiye tikhoza kuyenda nazo zimenezi mchaka chatsopano ndi mtima wothokoza, mzimu woyamikira. Koma palinso zina zimene zakhala zopweteka, zimene Mulungu adalola kuti ife tikhoza kukumana nazo mchaka changothachi. Zimenezi zikhala ngati mtanda woti tinyamule polowa nawo mchaka chatsopano, koma kuti tikhale tikuchita zimenezo ni mzimu wachikhulupiriro. Ngakhale kuti wena amayesetsa kuti tizikhalabe okangana nkugawana mdziko muno pofuna kuti pakhale chisokonezo kapena polimbikitsa kuti pakhale ziwawa za ndale ndi kusiyana kwa mitundu kwathu kuti kuzikhala ngati zinthu zofunika kumayikapo mphamvu. Ayi ndithu tiyamike kuti mzimu wa umodzi ndi umene watithandizira ife Amalawi kukhala ni mtendere wina ni mzake. Ndiye izi nzochepa chabe zimene taona ngati zinthu zofunika kumuyamika nazo Mulungu pamene tiona zochitika za chaka 2024. Ani chifukwa cha zinthu zimenezi tili nchiyembekezo tsopano mchaka cha 2025 kuti tikhale ndi mtima kapena chitsimikizo chakuti zoterezi zichulukire, kuchulukirani inuyo ngakhalenso pa banja lanu. Boma lakhazikitsa ntchito yogawa fetereza ongongole kudzera ku bungwe lobwereketsa ndalama la National Economic Empowerment Fund Limited NEF. Kudzera mu ntchitoyi alimi oposera 400,000 akuyenera kulandira fetereza ongongoleyu. Nduna yofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu ndomwe akhazikitsa ntchitoyi m'maboma adowa, Mchinji ndi Kasungu, ngakhale kuti ntchitoyi inayamba kale m'madera aku chigawo chakumwera ndi chigawo chakumpoto. Yamikani Makanga ali ndi zambiri mu ripoti ili. Nduna yofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu yati ntchitoyi ikuthandizira kukwaniritsa masomphenya a ndondomeko ya boma yogawa fetereza wa AIP, ponena kuti mbuyomu alimi amalandira fetereza wochepa kapena alimi ena osalandira nkomwe, koma izi zasintha tsopano kamba ka ntchito yomwe NEF yakhazikitsa. Akunkuyu anawonjezera kuti pamenenso alimi amakanika kugula fetereza wokwanira minda yawo kamba ka mavuto azachuma, tsopano NEF yawathandiza powapatsa fetereza pangongole malinga ndi kukula kwa minda yawo. Anafotokoza President Lazarus Chakwera kunena kuti nding'amba zimene timakumana nazo mdziko muno pakhala njira zingapo zothandizira kuti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira ndiponso tizitopeza ndalama zakunja. Njira ina ndi kuti anthu akhale ndi chakudya podzera mu ndondomeko yopatsa zipangizo za AIP. Koma njira ina ndiyo kuti anthu apezekenso ndi zipangizo zochuluka zimene akhoza kulima malo ambiri amene akhoza tipatsa chakudya m'manyumba mwawo, komanso chakudya tikhoza kugulitsa ndi zina mbewu zimene tikhoza kugulitsa kunja. Malinga ndi mkulu wa bungwe la NEF a Humphrey Njeseni, bungwe lilapereka kale fetereza woposera matumba 30,000 m'maboma aku chigawo chakumwera ndiponso matumba a fetereza oposera 10,000 maboma aku chigawo chakumpoto kuchokera pa nthawi yomwe bungwe linayamba kugawa feterezayo. Ambiri amadandaula kuti ndalama imakumana ndi mavuto ena ikapeza ndiye mwina sikutheka kuti agule fetereza yense. Namba 2 ena amanena kuti popeza tadzala kale m'mindamo kuti muchipatse ndalama tikayamba kusakasaka fetereza kumene tingampeze ikhala nkhani yovuta, koma mmene mwatibweretsera fetereza ndiye kuti ifeyo tingonyamula kumakatsira kumunda. Bungwe la NEF lati lipereka fetereza kwa wina aliyense amene anapempha ngongole ya fetereza ku bungweli, ndipo NEF yagula kale fetereza wokwanira.
Yamikani Makanga, MBC Lilongwe. chipani cha umodzi chatsutsa mphekesera zakuti muli kugawanikana mchipanichi. Poyankhulana ndi MBC, mlembi wamkulu wa chipanichi Apayas Holea wati ili ndi bodza longofuna kubweretsa chisokonezo mchipanichi kamba kakuti mtsogoleri wa chipanichi a Thomas Kaumba amachita zinthu poyera. A Holea amayankhulana ndi Grant Mhango. China chilichonse Kaumba akamapanga amatiyitanisa amene tili mu ofesi pali izi ngati kuli kofunika kuti executive yonse ndeti manena kuti imene yofunika executive yonse itani iziwe koma samazipangira okha hayi. For example, vice president anatiuza kuti tipite ku Lilongwe cha mu November kuja ndi atatiuza Kaumba ndeti nana kuti kodi ndi ujene agenda yake ndi yathuwanya chifukwa tikamapita kumalo kumafunikana kuti tikhale ndi agenda anamvesani kunena kuti mpaka na ulendo uja unatani unalephereka kunena kuti executive yanga yachita ngati kuti yatutumuka kuti kodi kumene kokoti kukwatani so zikanakhala zonena kuti iwo Kaumba akungozipangira okha ndiye kuti akanangoti basi tiye tichite izi posasusikanso ayi. Ndiyeno amene akubwera ndi nkhani yonena kuti iyayi kuli mpungwepungwe Kaumba ntchito akungogwira mwayi wokha ngati grocery, nkhani imene tinene kuti akuyitenga kuti? Pamene ine ndimafuna kufunsa kuti kodi anthu ndi achipani kapena ndi awawa otsutsawa, because ineyo ndi momwe ndikuziwira mchipani palibe amene anganene zimenezi. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo masana ano muli ndi ine Romeo Umali. Tiye ntionenso mitu yake. President Chakwera wasankha ndi kusintha maudindo a nduna za boma. Boma lakhazikitsa ntchito yogawa fetereza ongongole kudzera ku bungwe lobwereketsa ndalama la National Economic Empowerment Fund Limited NEF. Midzi ina ya mfumu yaikulu Tsabango ku Lilongwe ikukumana ndi mavuto akusowa kwa madzi aukhondo. Popitirani nkhanizi, asilikali ankhondo mdziko muno adandaula kamba ka mchitidwe wa anthu ena olowerera m'malo awo a ntchito zimene anati zikusokoneza kagwiridwe kawo ka ntchito. Poyankhula ku Moyale Barracks pamwambo okondwera kulowa chaka chatsopano, Komanda 101 Brigade Colonel Roderick Mbalakumwendo anati mchitidwewu wakula kamba kakuti anthu ena amene akuthandizira anthuwa pa nkhani akuchulukira. Zambiri mulipoti la Grant Mhango koma akuwerenga ndi Hassan Piri. Ngati njira imodzi yolimbikitsa umodzi wawo komanso kugawana upangiri pa ntchito yawo, gulu la nkhondo la Malawi Defense Force MDF limakhala ndi phwando la kumapeto a chaka limene limathandiza kugawana nzeru. Poyankhula kumalo a asilikali a Moyale Barracks mu mzinda wa Mzuzu, Komanda wa 101 Brigade Colonel Roderick Mbalakumwendo wachenjeza anthu omwe akulowerera malo a asilikali ankhondo kuphatikizapo kubula Kasasile komanso Mphompha kuti salekerera mchitidwewu kamba kuti zikusokoneza ntchito zawo. Malo aja timaphunzirira kwa ife asilikali. Nthawi zambiri pamapezeka kuti mwina zinthu zimene tikugwiritsa ntchito sizinagwire ntchito bwinobwino. Pachizungu timati unexploded ordnance. Ndikupatsani chitsanzo. Pali nyamata wina wake ku Usingini anapita mu dera lathu ndikutola grenade. Poseweretsa inamphulikira mpaka anafera pompo. No, nchiopsezo kwa inu, onchiopsezo kwa anthu kuti azilowa malo ngati amenewo. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku Moyale Barracks, Lieutenant Colonel Herbert Lemani walimbikitsa asilikali ankhondo a Moyale Barracks kuti apitilize kudzipereka pa ntchito yawo posatengera chipani. Asilikali akuyenera kukhala osamalitsa nthawi imeneyi. Ndi nthawi yovuta kwambiri, koma monga mmene ndinanenera muja ndikuwakumbutsa kuti sakuyenera kutengapo mbali
ku zokhudza ndale sakuyenera kutengapo gawo lililonse lokhudza ndale chifukwa chakuti iwo si andale. Amayenera kuti asilikali ndi amene amapanga save ma interest a dziko. Pamapeto pa zonse kunali kuvina ndi kusangalala pomwe asilikali amalowa mchaka chatsopano cha 2025. Tibwerere ku nkhani yathu imene tikuti modzi mwa akatswiri pa nkhani za ndale achimwemwe tsitsi ayamikira President Chakwera chifukwa chosankha nduna zake mosakondwera. Muuthenga wake wa chaka chatsopano cha 2025, President Dr. Lazarus Chakwera analengeza za kusintha kwa nduna za boma lake. Koma asanalengeze izi, Dr. Chakwera anati wachita izi ataunikira bwino lomwe komanso kuona anthu omwe angathandize kugwira ntchito zotumikira Malawi. Ndipo m'mawu ake, katswiri yemwe amayankhulapo pa nkhani za ndale achimwemwe tsitsi yemwenso ndi mphunzitsi pa skulu ya ukachenjede ya Malawi University of Business and Applied Sciences MUBASI anayamikira Dr. Chakwera ponena kuti kusinthaku kwabwera mu nthawi yake. Iwo anayamikiranso mtsogoleri wa dziko linoyu posankha ndunazi mosayang'anira zipani zomwe zikuchokera. Atsitsi anena izi posatira zomwe Dr. Chakwera wachita posankha nduna zina kuchokera ku chipani cha Democratic Progressive DPP zomwe ndikuphatikizapo phungu wa dera la kumadzulo mboma la Mwanza a Joyce Chitsulo komanso a Benedicto Chambo omwe ndi phungu woyimira dera la kumpoto mboma la Mangochi mwa ena. Ndiye ndikukhulupirira kuti zonsezi zachitika President ataunikira kuthekera kwa anthuwa magawo osiyanasiyana komanso ataunikira kuti kodi anthuwa ali ndi luntha lotani loti mwina angathandize pa masomphenya komanso ndondomeko zimene boma lili nazo kuti likwaniritse. Tikunena zimenezi poonanso kuti pa gulu limeneli pali ena ochokera ku chipani zina kupatula chipani cha MCP zomwe tinganene kuti mwina kwenikweni kuti amayang'ana chabe kuti kodi munthu wa chipani chanji koma mwina amayang'ananso kuthekera kumene anthuwa ali nako. Ndipo zina mwa nduna zatsopanozo ndi mneneri wa chipani cha Malawi Congress MCP a Jessica Bwira omwe wasankha kukhala nduna yona za maphunziro apamwamba. A Owen Chomanika awakweza kukhala nduna yona zachilengedwe kuchoka pa wachiwiri kwa nduna ya zamaboma ang'ono. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Charles Pensulo. Bungwe la COMESA lati kafukufuku yemwe bungweli molumikizana ndi unduna wa zamalonda lachita posekedwa apa yemwe amaoneka nthawi imene katundu amakhala pa zipata zolowera kapena kutulukira mdziko muno mchingerezi time release study ndi chiyambi chofunikira kulimbikitsa malonda ku Malawi ndi mayiko amene ali mu mgwirizano wa COMESA. Mkulu wa zamalonda ku COMESA Amshuka Kamwera ndi amene ayankhula izi. McDonald Chiwayula ali ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pamwambo owunika ripoti la kafukufuku yemwe bungwe la COMESA molumikizana ndi unduna wa zamalonda komanso mabungwe ena monga bungwe lotolera misonkho la MRA anachita, mmodzi wa akuluakulu owona zamalonda ku COMESA Anshuka Kamwera anati kafukufukuyi akuonetsa zonse zomwe zimachedwetsa katundu mzipata zolowera komanso kutuluka mdziko muno. Iwo ati zotsatira zoyambirira za kafukufukuyi zikuonetsa kuti zotsamwitsa zina zikakonzedwa katundu wa malonda adzitha kudutsa mzipatazi mofulumira zomwe zingapititse patsogolo malonda pakati pa mayiko omwe ali mu mgwirizano wa COMESA. M'mawu ake mkulu wona zamalonda mu unduna wa zamalonda Charity Msonzo ati amalonda adzigwiritsa ntchito malire ovomerezeka ngati mchinji one stop border post kuti Malawi ipindule kwambiri ni malonda ake. Tikutsimikiza ndithu kuti azathu a COMESA atithandizira kuti timalizitse ndithu ripoti yathu, ndipo ripoti imene tikalimalizitsa tipempha ndithu akuluakulu athu mboma kuti adzaliperekeno kwa anthu amene akuyenera kuyigwiritsa ntchito makamaka anzathu opanga mabizinesi opanga malonda Malawi muno fanda amene tikufuna tithandize ngati unduna wathu ndi tikufuna tizithandiza anthu ochita bizinesi kuti iwo azipeza phindu loyenerera chifukwa kuti tikapanda kuwauza zimene zikuyenera kuchitika kapena anzathu amene amagwira ntchito pa maboda akapanda kudziwa vuto limene lilipo ndiye kuti zinthu zizimayenda bwino. Koma tikufuna kuti ripoti limene likaperekedwe kwa onse amene akuyenera kuligwiritsa ntchito kuti malonda athu asamapsinjidwe chifukwa cha anthu amene akugwira ntchito pa boda. Pothirirapo ndemanga wachiwiri kwa komishonala wa MRA achimwemwe Kawalewale analonjeza kuthana ndi mavuto
kusowa kwa makina oyesera katundu mwachangu ndi kutsegulira njira zamakono zolipirira katundu. Zimene zaonesa kuti kumbali yathu tikuchedwa mwina ndi mwina, koma ndi mairiya zoti ifeyo ngati MRA tiunikanso tikhala pansi tione kuti ndi muti momwe ife tingapange mothekera kuti anthu amene akugwira nafe ntchito ngati a business asamadandaule ya, komanso kuti ifeyo tizipanga zinthu monga mmene taxpayer chatatu imanenera. Malowa akuthandiza kwambiri, ndikuzonena kuti from 2022 December 22 mmene a president anazitsegulira malowa, revenue yomwe station ya Mchinji yakhala ikutolera akwera kwambiri, ndikukhulupirira nthawi imeneyo simafika 1 billion, kwa panopo ikumadusa 3 billion plus. So kwa ife ngati MRA tikuona kuti malowa atithandiza kwambiri, osati kungotithandiza kokha kulandira ndrama zomwe zikupita kuboma, komanso ngakhale anthu athu ama customer business persons akabwera tumatha kuwalandira komanso kuwathandiza mu malo oyenereka kusiyana ndi mmene zinali mbuyo musi. Kafukufuku wa time release study TRS wafotokoza zofunika zomwe zikuyenera kuchitika kuti dziko la Malawi lipindule pochita malonda ndi mayiko omwe ali mu mgwirizano wa COMESA. McDonald Chiwayula, MPC Lilongwe. Midzi yoposera 12 mdera la mfumu yayikulu Tsabango ku Lilongwe yati ikukumana ndi mavuto akusowa kwa madzi aukhondo. Midzi yoposera 12 kuphatikizapo mudzi wa mfumu yayikulu Chalula komanso Katotoweka ndiyomwe ikukumana ndi vutoli. Mfumu Chalula yati vutoli lakhala likusautsa kwambiri ndipo likufunika thandizo ngati njira imodzi yopewera matenda akolera. Mtolankhani wathu Gracious Banda walemba ripoti limene akuwerenga ndi Yamikani Makanga. Madera ambiri akumudzi mdziko lino amakumana ndi mavuto akusowa kwa madzi aukhondo zomwe zimasokoneza kagwiridwe ntchito ka nthambi yoona za umoyo mu ntchito zothana ndi matenda omwe amadza kamba kosowekera ukhondo. Midzi ya Chalula ndi Katotoweka ili pa mndandanda okhudzidwa ndi vutoli, ndipo kukhazikitsa zipangizo za madzi aukhondo kutha kuchepetsa matenda omwe amadza kamba ka vutoli. Mfumu Chalula ya mdera la mfumu yayikulu Tsabango yapempha boma komanso mabungwe oona za umoyo kuti ayikepo dzanja pothandizira kuthetsa vutoli. Achalula ati mijigo komanso madzi opopa pansi pogwiritsa ntchito makina amphamvu ya magetsi adzuwa ndi omwe zingathandize kupereka madzi aukhondo ku midziyi. Kunoku vuto la madzi ndi limene lakula, ndeti nafuna atatibweretserako madzi ya matanki ya mapaipi kuti mwina chifukwa cha vuto limeneli lidzaoneke kuti latha. Mkulu wa alangizi a zaumoyo pa chipatala cha Kang'oma Health Center a Eliot Kazembe wati chipatalachi chimalandira matenda ochuluka omwe amadza kamba kakusowekera ukhondo. Choyambirira ife ngati achipatala timalimbikitsa za ubwino wokumwa madzi aukhondo. Madzi aukhondo amayenera kupezeka pamene anthu akumwanso pamalo pamene palipo tetezedwa. Choyambirira chonera kuti tikupempha kwambiri kwa amene angatithandize kuti kunoko kwa Tsabango, kunoko kwa Chalula kukhale mijigo. Osati mijigo asachi komano kukhale mapaipi amene kakhale mapaipi ajakatunga madzi azika mtanki, akachoka mtanki azipita ku mapaipi. Midzi ya Chalula, Katotoweka ndi midzi yozungulira akhala akugwiritsa ntchito mjigo umodzi kufikira pomwe zipangizo za mjigowu zinabedwa. Kuchokera nthawi midziyi inayamba kugwiritsa ntchito chitsime chosasamalika. Munkhani yachisoni osewera kutsogolo wakale wa timu ya Moyale Barracks Andrew Andes Mkonda wamwalira atadwala kwa nthawi yochepa pa chipatala cha boma cha Chitipa. M'bale wake Gaston watsimikiza nkhani ndi MPC. Moyale Barracks yalengezanso za imfayi kudzera pa tsamba lake la pa Facebook ndipo atsimikiza kuti mwambo woyika m'manda Ande uchitika mawa kumudzi kwawo ku Ipenza mfumu yayikulu Kameme m'boma la Chitipa. Ande anasewerapo mu timu ya achinyamata achisodzera osadutsa zaka 17 ya dziko lino mu chaka cha 2009 koma anadziwika kwambiri pakati pa anthu okonda mpira wa miyendo mdziko muno mu zaka za 2011 komanso 2012 atamwetsa zigoli zitatu yekha pomwe Moyale inkasewera ndi Embangweni pa bwalo la zamasewero la Mzuzu m'masewero amene anali mu mpikisano wa TNM. Mzimu wake uwuse mu mtendere. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. President Chakwera wasankha ndi kusintha maudindo a nduna za boma. Boma lakhazikitsa ntchito yogawa fetereza ongongole kudzera ku bungwe lobwereketsa ndalama la National Economic Empowerment Fund Limited NEF.
midzi ina ya mfumu yaikulu Tsabango ku Lilongwe ikukumana ndi mavuto akusowa kwa madzi aukhondo. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Tikufunirani chaka chatsopano chopambana. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Masiku ano ulemerero wa banja unatha, the sanctity of marriage. Akuti pano ayi ndithu sikuzikhala amene zimakhalira kale, mabanja amakolo athu amakhala olemerera, koma masiku ano zikuchitika nzambiri. Akuti anthu akalowa mbanja mwamuna akulowera uku, mtsikana akulowera uku, zinthu zosagwira. Kodi zimenezi nzona? Atsikana ambiri nyumba zawo azipereka kwa ana, chakuti ana madzosamba ana. Azibambo mukaona vuto kwa mkazi wanu mukuyenera umasukirana naye, chifukwa choti mukapanda umasukirana naye ndizo apita umakatengana nditi maboyi.